Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo ad ken-id-taf bxir u ɛla xir. Akken i tettwalim, ad ɛeddiɣ ad nexdem le montage n ugaṭu. Xedmeɣ-t-id i l'anniversaire n yelli, s teɣzi n leɛmer-is. La recette, la génoise akked d la crème chantilly mascarpone, ad tt-tafemt sur ma chaîne YouTube. Dagi ad nɛeddi juste ad nexdem le montage. Les recettes-nni xedmeɣ-tent-id déjà. Ha-t-ay dagi i xedmeɣ-t akk akkagi. Tura ad t-rreɣ ɣer ufrijidir, ad yeqqim à peu près nefs n ssaɛa bac ad teṭṭef la crème au beurre-nni sur les côtés. Ad nɛeddi ad s-nexdem dagini le lissage. Akken i tettwalim. Dagi c'est une crème au beurre à la meringue suisse. Pareil, tella la recette di la page-inu. Xaṭer ma xedmeɣ-d la recette en même temps, ur nesɛi ara lweqt. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ akk ad t-qeɛdeɣ akk s leɛqel, s leɛqel. Ensuite, ad t-nerr ar ufrijidir ad yeṭṭef akkenni ciṭuḥ iman-is, ama nefs n ssaɛa, ama neɣ ar congélateur, akken i 15 minutes. Mi semmeḍ ugaṭu-nkent, ad t-id-gezmemt, ad s-tekksemt akkagini ciṭiṭuḥ, wakken bac ad yeṭṭef iman-is ad ibedd. Lǧiha-nni nniḍen, tellement ur tesɛi ara, ad nɛeddi ad s-nexdem la crème au beurre. Dagini ilaq agaṭu-nkent ad yili semmeḍ. Bac ad txedmemt le pochoir-agi sufella. Ya s-ternumt la crème-nni, ad t-id-tekksemt s leɛqel. Dagini l'astuce bac ad kent-yuɣal lisse, lisse, ad teṭṭfemt la spatule-agi ad tesɛeddimt deg waman yeḥman, aman yerɣan. Bac la crème-nni, tellement la crème-nni c'est une crème au beurre, bac ad tefsi la crème-nni ma as-txedmemt akken s la spatule-nni yeḥman. Dagi ṭṭfeɣ-d dagini d les roses n ṣṣeḥ, mačči n plastique. Ṭṭfeɣ-tent, gezmeɣ-asent la tige-nni, xedmeɣ-asent un cure-dent, i wakken, akken i teẓram, les plantes irkelli xeddmen-asen akk les produits chimiques. Dagini xedmeɣ la décoration, akken i tettwalim, les feuilles d'or, ha-t-ay anda i ifuk. Ssarameɣ d agaṭu ara wen-id-iɛeǧben. La recette, la génoise akked la crème au beurre, ad kent-id-xedmeɣ le lien en barre d'infos. Akken d-nniɣ d agaṭu i d-xedmeɣ i yelli. Nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara n la vidéo. Dagi ad ken-ǧǧeɣ ad twalim ma ad nebḍu agaṭu-agi, akken i twalam. Teffeɣ-d la génoise d taxfifat, la crème-agi-nni daɣen d taẓidat. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la suite de la vidéo.